War on drugs Thengnanaba Leingak imaginary Singna Phirep Loubiyu haina Thangmeiband AC MLA Kh Joykishan appeal tourakli. Wafam ase Thangmeiband Namthalong Kuldan Nona Saba Thangmeiband Kawi Women's Organization Amade Namthalong Youth Club ki building Sangabagi Thauram the Mahakna Fundukibane. Thauram Aduda Chief Guest Oina Saru Yakiba MLA Kh Joykishan Hai. Manipura Hosek totally but Iraq as in Leingakna. War on drugs Lautoptuna action local Lubadagine. War on drugs ki Kongjang Asida Manipur Leingak Maru Oina Thengnagadoriba Ase, narco terroristing Asine. Adubu Madugi Ona Tainabada, Hosek Maijay Amadi Kuki Marakta Irang Toptuna Lady. Irang Asin Loshinaba Manipur Leingakna Chapzaba Phirep Ama, Lautopio. Leingak Asigi Ladyba Security Force Amadi Masing Yamlaba Central Force na, narco terroristing in Matakta Land Tauragane. Kolngak liba sing yum dat leibiro biyang bi security matik chana pigani haina Leingak asina lauthorakpa matamda irang asin loishingani haina khale loinana Kuki Jo Furuki MLA tarana makhogi biyam themjinduna Manipuri apunba sakdam kahaloi haina warep laurabade irang asigi waroshin purakpada chawna mating oigade Housing oiba fibam asida makha chana adumak leirabade state asigi chawko thaurang sing ka hena thintharakani haina MLA Joykishan makha chana phungdukhe thauram aduda Taukogi President Assembly Remai IGP Prison Thangmei Konglin Namthalonggi Khunbu L Paushongdung Amade Atay Masak Naibam Yui Kiyana Maru Oiba Mitunglen Sing Oina Saruk Yake Akoigi Chaukat Pipe Sima Aduna Akoshu Chaukat Pagi Matik Abu and Amasi Women's Society Club Building Services Ham Tangkaman Orang kasi si, I want to say social gift na punna pipire, punna tisu pipire, lusu pipire, punna ngak dapat tas pipire, totang meawan pipire. I nak kamjanin badi, ngasih pipire berpi, ngasih pipire berlu, ngasih pipire bertata na, sibolik mereka. I busu punna lebih ba halaman imai ben, halaman cinta ibu masa mau ina. Aduga aigi marwa pangsingda ayu maruk ama oina aigi tha thaba inaw chil inaw si sel sinai mabung oina chal sin mabung oina angang hangol ai si ayu mapa oina nungsiba minung sido adu na khodol do biu oina me ang thonjage